Orang ini tidak berakhlak meskipun dia lembut tutur katanya, lembut akhlaknya terhadap manusia yang lain. Tapi jika dia berbuat kesyirikan, maka dia tidak berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم أورد حديث النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وهذا أيها الإخوة الكرام حديث عظيم في باب الأخلاق الكريمة وأضدادها، فبين عليه الصلاة والسلام أن البر في حسن الخلق، وحسن الخلق يتناول ما كان منه مع الله سبحانه وتعالى وما كان منه مع عباده. فالخلق مع الله سبحانه وتعالى بتعظيمه جل وعلا وتنزيهه وتقديسه وإخلاص الدين له والبعد عن الشرك. أين الخلق عند من يخلقه الله ويرزقه ثم يصرف العبادة لغيره؟ هذا عديم الأخلاق، حتى وإن كان يتعامل مع الناس معاملة جميلة وطيبة، فإنه عديم الأخلاق، لأن الشرك بالله عز وجل ناقض للخلق من أساسه وهادم له. أين الخلق إذا كان قد خلقه الله ورزقه وأنعم عليه وأمده بالنعم ثم يصرف العبادة لغير الله، مستغيثا بغير الله أو طالبا المدد من غير الله أو يذبح وينذر لغير الله أو غير ذلك من أنواع العبادة. فالبر حسن الخلق، وهذا يبين لنا لأن البر الدين كله، وهذا يبين لنا أن الخلق يتناول ما يتعلق بحقوق الخالق سبحانه وتعالى، وأيضا ما يتناول بحقوق المخلوقين. والإثم ما حاك في نفسك، الإثم ما حاك في نفسك، أي ما وقع في نفسك منه ريب وعدم اطمئنان وعدم ارتياح، وتخشى أن يطلع عليك الناس وأنت تفعله أو تقوله، فهذه أمارة للإثم وعلامة دالة عليه. فمثل هذه الأمور التي يجد في نفسه الإنسان عدم ارتياح وأن نفسه غير مطمئنة ولا مرتاحة لها ويخشى أن يطلع عليه الناس، فهذه علامة على أن هذا الأمر إثم ينبغي عليه أن يحذر من فعله وأن يتجنبه. Kemudian Imam An-Nawawi rahimahullah membawakan hadis berikutnya dari sahabat Nawas bin Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau berkata, "Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil birri wal itsm." Aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kebajikan dan dosa. Maka Rasulullah SAW berkata, "Al-birru husnul khuluq." Kebaikan adalah akhlak yang mulia. Wal itsmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Adapun dosa adalah suatu perkara yang mengganjal di hatimu, mengganjal pada dirimu, dan engkau tidak suka kalau orang-orang mengetahui apa yang kau lakukan tersebut. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini merupakan hadis yang agung yang menjelaskan tentang akhlak yang mulia dan juga menjelaskan tentang lawan dari akhlak yang mulia, itu dosa. Ya. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahwasanya al-birru husnul khuluq. Kebajikan itu berada pada akhlak yang mulia. Ya, dari sini kita tahu akhlak yang mulia itu maka nama Allah wa maka nama ibadih, yaitu akhlak yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala dan akhlak yang berkaitan dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Karena albir, ya, kebajikan itu mencakup seluruh bagian dari agama ini, mencakup hak-hak Allah dan juga mencakup hak-hak manusia. Oleh karenanya husnul khuluq, akhlak yang mulia, berkaitan dengan hak Allah dan berkaitan juga dengan hak-hak manusia. Ya. Seorang tatkala bagaimana berakhlak baik terhadap Allah, yaitu dengan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala.
Ya, dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan mengikhlaskan ibadahnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan dirinya dari segala bentuk kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini akhlak yang mulia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Adapun seorang yang berbuat kesyirikan, menyerahkan peribadatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala, maka dia bukan orang yang berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana seorang berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala sementara dia berbuat syirik kepada Allah? Allah yang telah menciptakannya, Allah yang telah beri rezeki kepadanya, Allah yang telah beri karunia kepadanya, lantas kemudian dia berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas kemudian dia beristighatsah, berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Lantas dia kemudian mengatakan al-madad, al-madad, pertolongan, dia minta kepada makhluk, minta kepada selain Allah Subhanahu wa taala, atau dia menyembelih kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Orang ini orang tidak berakhlak. Ya, tidak punya akhlak kepada Allah yang telah menciptakannya, yang Maha Esa, satu-satunya yang telah menciptakannya, yang telah beri rezeki kepadanya, kemudian dia menyerahkan ibadah kepada selain penciptanya. Orang ini tidak berakhlak, meskipun dia lembut tutur katanya, lembut akhlaknya terhadap manusia yang lain. Tapi jika dia berbuat kesyirikan, maka dia tidak berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Para mirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adapun al-itsm, dosa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma haka fi nafsik. Ya, dosa itu apa yang mengganjal di dalam jiwamu, dalam hatimu. Wa karaita ayyatali alayka alaihin nas, dan engkau benci kalau orang-orang mengetahuinya. Ini menunjukkan dosa. Tatkala seorang melakukan sesuatu kemudian timbul keraguan dalam dirinya, hatinya tidak tenang, hatinya bimbang, ini merupakan amaratul itsm, merupakan tanda-tanda dari sebuah dosa. Ya. Kalau seorang melakukan sesuatu kemudian hatinya bimbang, hatinya tidak tenang, hatinya gelisah, ini merupakan tanda bahwasanya itu merupakan dosa. Kemudian dia tidak suka kalau ada orang tahu dia melakukannya. Ini tanda bahwasanya itu merupakan dosa. Jika perkaranya demikian, maka hendaknya seorang berusaha meninggalkan perbuatan tersebut, karena itu telah terkumpul padanya tanda-tanda yang menunjukkan hal itu merupakan dosa, karena dia tidak tenang dan gelisah tatkala melakukan hal tersebut.